So kukho ihlathi uhlathi elibizwa ngoba Mananda Woods. So ke kulihlathi kwafumanisa ukuba in the past 5 years kwasoloka abantwana abayi-5. So ke mphulaphula ekhaya namhlanje sifuna ukwazi more about elihlathi. So anyone on experience okanye umntu onolwazi oluthe vetshe ndiyabona and the line is busy. There are people on the line. Radio 626 usemxholweni. Uyabona sisi ne into eyenzeka kwelaa hlathi imbi kakhulu. Kaloku kwabonakala abantwana abahlanu bengena phaya kwelaa hlathi. Nini ngathinanga cwaka. And ke ngoku wena sisi wam zange siphinde siyazi uba abantwana abahlanu baphelele phi. Kwaye ke ngoku kuyabonakala uba zonke ezi zinto zimbi zenzeka apha emini. Umbuzo wami omileyo nguloba inoba kunjani ebusuku wena sisi? Mna ngoku siyaphayana. I told one of my friends uba masingayi phayana. Abantwana abalahlekileyo phaya, one of them is my friend. Kodwa ndithi xa ndibuyela ndiyobaxelela uba kwenzeke ntoni, akhange bandibhilive, khange bayikholele yonke into endiyithethayo. Kodwa ndibaxelela into yobana kukho le ndoda ibiphayana imnyama yoyikekayo inesankwane yasigqi out of nowhere. Yabo, ingxaki ilapha. Since sasikhempisha around phaya, kukhona izindlu mos phaya around sasikhempishayo. Ndandiyochama. So ndithe xa ndifumanisa ndiyochama, bona lo bhuti endijongile yaqala apho into. Andazi kwenzeka ntoni. Uphendula umbuzo wakho, ugovernment uhlulekele kwaye akho nto anophinda yenze ngoba kaloku kudala ziphuma i-missing cases abantu phaa abaphelele phaa kwelaa hlathi, kodwa akho niks ayenzayo. Now mphulaphula ekhaya ndiyazibuza bona ngaba why abantu besaqhubekeka besiya kweli hlathi nangona besazi bona ngaba lu dangerous.